Nah bagai dei kota morok sida sini bai. Saya nak to tong sini dustbin bisingo hadi. Di kota sungai tongka. Sini bine bagai di ta morok bo. Rata mungkin hadi ko. Iko soita dosa tonggo madok ora dasmin bisingo kethang manmani joto mal soi khana naikangbo mal maya drop khai joto no lengdei ri bekha nahadi sinago kha sinja bus sinjo chara mokhai sinjo busa sinjo chara buma kha yogui thangka busa kha yogui maliya buma kha yogui khari thangka aro busa madok manjakha soita naitongdi bosok thas amorok no sungno bosor ni mai khainai rok bosor kwrwngni mai chana kwk chari khainai rok o sinjo rok no khurumpuini bigra khlaimano sinjo rok bo aswk jat o lokhi soni si borok nang khurumpuini tongmose nano bigra khlaimano nasingai de bosok thas wngoi tongkha iko nahale mata joto no chini minu no sari nai minu ai minu iko ta chini minu phanai ha ai minu ai iko na hadi iko nukjakha do chini minu nukjakha hadi iko sadi na hadi iko ta khai ani tungai to tongkha iko sadi iko na hadi iko minu iko ta khabo iko na hadi mangkha iko na hadi di tongkha thas ke iko dong wari chai tongkha na hadi saram jata ani maisa nai rok bosta thaichom thaibir borok bosoro chau o sinjorok buma busa bangma se borok bo narakha naitongdi iko na hadi chai tongkha thas ke tang no joto khuklai phununga na hadi na hadi bangmani iko chai tongkha thas ke thik wngkha na hadi chai tongkha sinjo saram jata ani maisa nai rok anon sama kwlaio hamba sunung situng naitongdi ang nangno teibo phunungnai iko thas wngkha hambai